الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, лулахочунца лело дезаш долу цхьадолу хӀуманаш. ТӀаккха باب الوصاة بالجار. ХӀара дакъа лулахочунца дика хилар дуьйцуш долу дакъа ду хӀара. ТӀаккха Ӏаишата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жабраил малик соьга лулахочунца дика хила бохуш весет дечуьра дӀа ма ца делара, иза суна мотталца, эцу сан лулахочо со велча сан даьхних ирс оьцур ду аьлла. То есть, цо велча сан даьхни доькъуш а цунна дакъа кхочур ду аьлла оццул. Вайна хаьа-кх, чуьра адам делчи, Дала шариӀатехь билгалдаьккхина и наследство екъар. ТӀаккха и наследство екъарна юкъавогӀур хӀума-м шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен лулахо а. ХӀунда аьлча шен чуьра саг и волуш санна, Жабраил шега весет дон дела, лулахочунца дика хила бохуш. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна лулахочунца дика хила везаш хилар, цу лулахочун хьакъ а иза чӀогӀа деза хилар, иза лардан дезаш хилар. Иштта дийцина пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Шурайх ХузаӀис: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. АллахӀаца, къематдийнца ийман диллина верг, цо шен лулахочунца дика хуьлийла иза. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. АллахӀаца, къематдийнца ийман диллинарг, шен хьешан лерам бойла цо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. АллахӀаца, цуьнан элчанца ийман диллинчо, فليقل خيرا, диканиг олийла цо, أو ليصمت, я таппаьлла дӀасаца Ӏойла иза. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна лулахочунца дика хила везаш хилар. Хьо лулахочунца дика хилар, иза ийман кхочуш хиларх ду. Ийман дуьззина хиларх ду иза. Иштта веана волу хьаша цунна шен хьакъ ду дӀадала дезаш. Цунна лерам бар, цунна хьошалла дар, иза велавелла тӀеэцар, цунна даа-малар хьалахӀоттар, цунна гӀуллакхе хьажар, иза ийман стаг кхочуш хиларх, дуьзна хиларх ду. Иштта къамел дика дар, диканиг алар, дикача олуш дерг дика хӀума дацахь, кхидӀа долу эрна хӀума далахь, таппаьлла Ӏаддар, вон хӀуманаш-м вай дуьйцур дацара. Иза-м хьала а вахьа а дийца йиш яц, эрна хьуна пайда бахьар доцуш долу къамел далахь, и ца деш хьо Ӏар, диканиг олуш ала дезачахь, иза ийман диллина, ийман дуьзина хиларх ду стеган. Иштта Мухьаммад ибн СаӀдо боху, суна хезира Абу Забий ал-КилаӀис олуш, цо элира, суна хезира Микъдад ибн Асвадо олуш, пайхамаре хаьттира, пайхамаро хаьттира, мелхо, пайхамаро хаьттира шен асхьабашка зинах лаьцна. Цара элира: حرام حرمه الله ورسوله. Хьарам ду иза, АллахӀа а, цуьнан элчано хьарам дина. Пайхамар элира: لأن يزني الرجل بعشر نسوة. Стаг 10 зудчунца зина дар. أيسر, дай ма ду, عليه, цу стаганна, من أن يزني بامرأة جاره, шен лулахочун зудчунца зина дечул а. Зина дар хаьа-кх вайна, иза доккха къа ду иза. Ахь мел генара зудчунца, мел вон зудчунца ахь зина дича, хьо жоьжахати чу ваха, цу чохь вага бахьана ду иза. Даккхий къиношах ду иза, стаг жоьжахати вуьгуш, тӀаккха дуьнен чохь шена Дала билгалдаьккхина таӀзар долуш. Зуда ялийна хиллехь я марехь хиллехь дуьсуш ду и шиъ. Ялоза я яханза елахь, 100 гӀаж тухуш ю. ТӀаккха иштта дуьнен чохь шена билгалдаьккхина Ӏазап а ду, дуьнен чохь и ца кхачахь, эхартахь жоьжахатехь вогур ву иза, зина дина болу нах. Доккха къа ду-кх иза. Делахь а, и зина дар а шен боьхаллехь дакъош ду цунна. Ахь генарчу зудчунца, 10 зудчунца зина дар аттох ду хьуна боху, аттох ду боху, къа дай ду боху дац цунна. То есть и къа-м Иштта вуьшта жоьжахати гӀур ву хьо, вогур ву хьо цигахьа, Дала цхьа къинхетам ца бахь. Ну, хӀетте ахь лулахочун зудчунца зина дичи, иза тӀех доккхох ду 10 зудчунца дарал а. 10 зудчунца ахь зина дар тӀех дай ду хьуна боху, лулахочун зудчунца ахь зина дарал а. Ахь иштта дуьстичи, вукху 10-чунца ахь лелийна дерг а хӀумма а дац хьуна боху. Оццул доккха и къа долушехь. Цо хӀун гойту? Лулахочун зудчунца зина дар, иза инзаре доккха хилар гойту вайна. ХӀунда аьлча лулахо хьох тешна, лулахо вовшаха гӀортол ю и ши. ХӀусаман гӀортол санна, гӀортол дӀаяьлча хӀусам южуш ю-кх и тайпа. Лулахо хьох тешна ву, хьоьгара дикане хьоьжуш ву, хьоьгара вон хӀумане ца хьоьжу иза, я хьоьгара вон хӀума хир ду аьлла ца хета цунна. Хьакъ ду ахь цунна Дала хьуна дӀадала тӀедиллина, иза ахь и ларвар, цунна зе ца дар. Дала хьуна фарз дина тӀедехкина хӀуманаш ду. Ахь ваха а вахана, цуьнца юкъаметтиг лелайчи цуьнан зудчуьнца. И мел доккха къа ду иза. Лулахалла бохуш долу хӀума нахана юкъара дохай ахь. Лулахалла оццул Дала деза лаьрра долуш долу лулахаллин хьакъ дайи ахь. Цу лулахин доьзалан хьакъ дайи ахь, сий дайи ахь. Цундела ду иза оццул доккха, и зина лулахочуьнца леладар. Иштта а ду и доккха. Вай ма-аллара, ахь нехан хьуна цхьа евзаш йоцучу зудчуьнца ахь къа дичи, вогур ву хьо жоьжахати чохь. Зина дичи. А лулахочуьнца дичи муха хьал хир ду аьлла хета хьуна тӀаккха? 10 зудчуьнчул дечул гӀолехь ма ду, дай ма ду хьуна гӀолехь аьлчи, астагӀфируллахӀ, дай ма ду хьуна боху, лулахо зудчуьнца ахь и лелочул. АллахӀу акбар. وسألهم عن السرقة, цо хаьттира цаьрга хӀума лачкъорах лаьцна. Цара элира: «حرام حرمه الله عز وجل ورسوله», хьарам ду иза. АллахӀа а, цуьнан элчано хьарам дина ду иза. فقال, пайхамара элира: «لأن يسرق من عشرة أهل أبيات», 10 хӀусам чуьра хӀума лачкъор, أيسر, дай ма ду цунна, عليه من أن يسرق من بيت جاره, шен хӀусам, шен лулахочун хӀусамера лачкъочул а. Цундела и лулахочуьнца доьзна долу къа дарий, ахь дечу хенахь кхин а алсам къа дӀаязъеш ду хьуна. ХӀума лачкъор доккха къа ду иза, зина дар доккха къа ду иза. Амма ахь лулахочуьнца и хӀума лелийчи, кхин а доккха тӀеязйо хьуна иза. Долчунна тӀе а кхин а доккха тӀеяздо хьуна иза. ТӀаккха хьадисо гойту вайна, бусулба стаг ларвала везаш хилар лулахочун зе дарх, муьлхха а балхаца я муьлхха а дашца. Иштта лулахочун хьакъ ду лардан дезаш, ямарт хила везаш вац хьо цу лулахочун даьхнехь, цу лулахочун доьзалле хьокъехь а ямарт хила везаш вац хьо. Лулахочун тӀех чӀогӀа хьакъ ду лардан дезаш цо. Диканаш дан деза цо тайп-тайпана шен ницкъ кхочаре хьаьжжина, зенаш юхатоха деза цо. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайн, цхьадолу зина иза кхин ирчох а, боьха а къа хиларгахьа кхин доккха ду. Къиношна юкъахь башхалла ю. Цхьадолу къа доккха ду, цхьадерг тӀех доккха ду. Зина доккха къа ду, лулахочуьнца и зина леладар, гергара стагаца зина леладар, чуьра стагаца зина леладар, иза кхин а доккха ду. Иштта элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис юха а деана вайна: «باب يبدأ بالجار». Дика хӀума дан лулахочун тӀера дӀаволалур ву аьлла долу декъехь далийна хӀара хьадис юха а. Пайхамар элира: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жабраил малика соьга весет дора цо, суна мотталца сан лулахочо со велча сан даьхних дакъа цунна кхочур ду аьлла. Иштта Мужахидс дуьйцу Ӏабдулла бин Ӏамрера: أنه ذبحت له شاة. Урс хьаькхна уьстагӀ бийра цунна. فجعل يقول لغلامه, шен кӀанте элира цо: أهديت لجارنا اليهودي؟ Вай лулахо жуьгтичунна деллий ахь кхунах совгӀатана, жижигах дакъа деллий ахь? أهديت لجارنا اليهودي؟ Вай лулахо жуьгтичунна сагӀа деллий ахь цунна, совгӀат деллий ахь цунна? سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш хезна хьуна суна: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жабраил малик соьга весет ма дора, лулахочунца дика хила бохуша, суна моьтталц со велча сан даьхних цо ирс оьцур ду аьлла. ХӀокху хьадисехь билгалдолуш дерг хӀун ду вайна? Иза лулахочунна, и керист валахь а, цунна совгӀат дан мегаш хилар. ТӀаккха совгӀат дар лулахошна юкъахь иза дика хӀума ду, вовшах церан барт бийр болчу хӀуманах ду иза. Керист и валахь а. Иштта хилла сахьабаш. Керист волушехь шен лулахочунна ша хӀума йийча, цунна йохьийча хилла. Ткъа керист а воцуш волу бусулба лулахо хилча, тӀе хьакъ ду вовшах цара лерам бан. Тахана-м лулахой, цхьаболу лулахой вовшах луьра мостагӀий хуьлу. Я керта къуьйсуш хуьлу, я цхьа метр латта къуьйсуш хуьлу, я цхьа хӀумма а доцуш долу хӀума ахь хӀара эцце йиллира, ахь дониг дога йиллира бохуша, цхьа хӀумма а доцу хӀуманна тӀехула оццул Дала Къуръан чохь а, пайхамар хьадисехь хьахийна долу и хьакъ дойъе лела нах. Мотт-эладиташ леладо, шен лулахочунна сакхташ хьул ца до, я массанхьа дуьйцуш лела, цунна чохь дерриг а, цунна арахь дерриг а, массо а ладугӀуш. И дуьйцуш волавелла лелаш хуьлу хӀора а лулахо вовшаха букъ берзайча гӀийбаташ деш. Иштта ду тахана долу лулахалла дукхах болчу нехан. КӀеззиг бу бакъдолчу муъмин лулахой, ийманах шайн дегнаш дуьззина болу лулахой, шайн лулахалла бохуш долу хӀума девзаш нах кӀезиг бу, хьакъ лардан хууш нах кӀезиг бу. Сахьабаша-м керист волчунца тӀехь лардеш хилла и Дала шайна тӀедиллина долуш долу хьакъ. Иштта баха Ӏамрато баха, Ӏайшато дийцира шега, пайхамар элира: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه ليورثه», аьлла. Иза цуьнан маьӀна даьккхира вай. Цундела лулахочун хьакъехь вай чӀогӀа цу хӀора лулахочун шен хьакъ ду. И лулахо хьан гергара а валахь, и бусулба а валахь, тӀаккха тӀех чӀогӀа хьакъ ду ахь цунна хьокъехь кхочушдан дезаш. И гергара хиларна, иза бусулба хиларна, и лулахо хиларна. То есть цунна хьакъаш дуьззина кхочушдан дезаш, цунна кхин алсам хьакъаш ду хьан кхочушдан дезаш. Кхин болчу нехан хьакъашалла а, кхин болу лулахошалла а. Цул тӀаьхьа вогӀуша бусулба а волуш волу лулахо ву. Иза чӀагӀаллехь хьакъаш ахь кхочушдан дезаш хиларгахь шолгӀа декъан тӀехь ву. КхоалгӀаниг иза я гергара а вац хьан, я бусулба а вац хьан, я бусулба а вац, и хьан динехь стаг вац иза. Керист лулахо ву. Цуьнца а цунна хьакъаш кхочушдан деза ахь. Цунна хӀума тӀекхийда ца веза ахь, цунна хӀума лачкъо ца еза ахь, цунна зе дан а ца деза ахь. Цунна доьзална я зина лело гӀерта а ца веза хьо. И хьакъаш ду бусулба стаг кхочушдан дезаш дерг. Уггар хьалха шегара зе юхато деза цо. Ахь зе юхатор, ахь хьо зе деш ца хилар, цул доккха хӀума дац. ТӀаьхьа схьадогӀур ду вайн хьадис. Лулахошна зе деш волу стаг, цунна ийман кхочуш ца хилар дуьйцуш долу. Ялсамане гӀур вац аьлла деана ду. Сахьихь Муслим чохь ма-дарра. Шен лулахо кхерамазаллехь вуьтуш воцуш верг шен зенах. Иштта пайхамар аьлла, Аллахьца а, эхартца а ийман диллина волу стаг. Шен лулахочунца дика хуьлийла иза. Кхечу риваятехь: «فلا يؤذ جاره». Зе ма дойла цо лулахочунна аьлла. Цундела бусулба стаг чӀогӀа ларвала веза шен лулахочунна зе дарх, цунна новкъарлонаш ярх. Иштта, цул тӀаьхьа догӀуш долу дуьххьара цунна зе ца до ахь, шолгӀаниг и ларво ахь, цунна хьакъаш лардо ахь, цунна даьхни хьокъехь, цунна доьзал хьокъехь, цу хьайн лулахочун сий лардо ахь, цунна даьхни лардо ахь. Иза даим лерина ду, лулахо хьуна гергара стагал улле ву хьуна ахь ойла йича, хьуна муьлхха халонгахь карош верг уггар хьалха мила ву? Лулахо ву-кх. Дика лулахо ву-кх хьуна. Хала тӀехӀоттаелчи, вон тӀехӀоттаелчи, дика тӀехӀоттаелчи. Иштта олуш хилла цхьа стаг, ша хӀусам юхкучу хенахь кхайкхам беш хилла цо, ша юхкуш хӀусам ю шуна, лулахалла а ду шуна аьлла. Наха хаьттина, хӀай хьенех, хӀусам юхкийна хаьара тхойна, ну, лулахалла духкуш бохуш долу тхойна хезна ма дац аьлла. Цо олура, мила ву лулахалла оьцур дерг? Шен лулахь Ӏаш СаӀид ибн ал-Ӏас ву шуна. Ша шен хӀусам юхку, цуьнца лулахалла шу хилар а духку ша олий. Мах баларгахь сов довла олура цара. Цхьамма элира цуьнга, хӀай хьенех, хьуна маца гина лулахалла е оьцуш духкуш? Наха юхкуш ерг хӀусам хуьлу, цу тӀехь кхачам бо, хьо лулахалла а тӀехь духкуш ма волавелла. Цо элира, аша оьцур дацара аша лулахалла иштта волу стагаца? إن أسأت إليه أحسن إلي، إن أسأت إليه أحسن إلي. Ас цунна цхьа зе дича, соьца дика хуьлу иза. وإن جهلت عليه حلم علي. Со цунна хьакъехьа цхьа дика доцу хӀума ас далийтичи, зулам дичи, соьца къинхетаме хуьлу иза. وإن أعسرت وهب لي حاجتي. Со халонгахь висичи, стаг декхар даьккхина дӀа ца далуш со хилчи, суна совгӀатана дуьту цо. Иштта волу лулахочунца долу лулахалла муха духкур дацара? Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, лулахалла иштта лелош хилла цара. Шайца вон хилчи дика хуьлуш. Цу стаганна СаӀида шеца лардина долу лулахалла хьакъ хиъна цунна. И хабар СаӀид ибн ал-Ӏасе дӀакхаьчча, цо цунна цхьа 100 000 дирхӀам делира аьлла дуьйцу. Цундела лулахалла иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, иза къаьсттина и лулахо дика валахь. КхоалгӀаниг хьо дика хилар цу лулахочунца. Цунна ахь зе ца дар, цунна хьакъаш лардар, цуьнца хьо дика хилар. И кхо хӀума хьо лардеш мел ву, хьайн ницкъ ма-кхоччу. Иштта доьалгӀа долу хӀума а тӀетухур ду вай, цуьнгара хуьлуш долу зе а, цу тӀехь хьо собаре чекхволуш мел ву. И диъ хӀума ахь дӀахьокху, хьан лулахалла дика хир ду хьуна, Далла хьалха ахь хьайн лулахалла лело ма-дезза чекхдаьккхина, хьайн хьакъаш кхочушдина ахьа. Иштта цу лулахочунна везалур ву хьо. Цунна ца везалахь уггар хьалха Далла дукха везалур ву хьо, нахана а везалур ву хьо. Иштта лулахалла массарна а деза. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.